morning, thank God it's Friday. I'm so excited it's Friday. I groove on the day of my Friday. I'm so excited it's Friday. I didn't really know what I'm saying, but well, let's thank God it's Friday. La la la, Friday. Dun, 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 dun. I'm just really happy because Friday are my favorite days. You know why? Because I'm not gonna wake up in the early morning and be coming to work on a Saturday. That's the only reason why I am getting happy in a Friday day. But shey you know say nobody really send say you dey wake up very, very early. I don't care. The only thing wey anybody wan know now is say just do paddy paddy, make you sweet us, make you go your house. Whether you send it, whether you didn't send it, the truth be say, me, I know wetin e dey do me for body. But nice head though. So the day that, thank you, honey. So that you go keep quiet. Whether you send me, whether you no send me, the thing be say, oh, I go still dey shake body. All right, ladies and gentlemen, una welcome on top the Paddy Paddy Show. Today will be Friday, and as e be, I don attain puberty. You know, I don attain puberty. My voice don break. Yeah. So, and then Yeah, now you will now be having things like pimples. Yes, you know, I You are now mature. Something dreams. You don dey get hair now for places. For places. You understand? You understand? Different, different things, you know. I come dey take women more seriously. Yes, you are now mature. Yeah, I don mature now. Well, my voice your teenage days are over. Yes, yes, you know, so, you are now a full-blown man. I mean, it's not my fault. You understand? It's the way life supposed to be. You get me now? So me, I no come and chop upon it. Now you go don dey get hair for chest. Yes, yes. Chai. Hair for chest. Yeah. Count am, e fit be like four. Na one thing wey I no sure say I go too get like that. This hair for chest thing. I'm not a hairy somebody. All right. All right. Welcome una to the Paddy Paddy Show. I didn't really know what's going on today because I'm a kind of a wife. Yes. My face is kind of a wife. Na you now. Na the one wey you go choose to do this morning. As long as only you come and agree to do yourself and do some kind things, no problems. You understand? So, any which way. Oh! This is sometimes you just shout. You know, never You want to stand on the roof and scream. And just scream. Just walk out, go one place, just shout. I needed to let that out. You know, my own never do me yet. Maybe when we go on break, I will just shout the shout. Ah, you no get sense. Make we go break so that you can shout. I no too clap. You know that thing wey we dey do, wey we dey show us film, making of film. No, this one na real. This one na real. You sure? This one na real, na real. Because if this thing na real, I drop heart o. No, that make me clap. Say no, that dey. But please no go try am o. No go try am. Na open field dem do that one o. No go try am for express. Well, if you do mistake and try it, the way you are going to bash your motor car. Fast and Furious 8. Only you. The windscreen of your car will not be proportional to your side mirror. And no be every kind car dem fit do that kind thing with o. So, and this no be every kind body person go fit do that kind thing. They are professionals on the driving P. Yes. So don't try it. If not, you will pay insurance for motor car for the rest of your life. Bam. All right, moving on. Give us yarn the yarn. You wanna give us yarn the yarn or what? Sitting by. Sitting Okay. by. So this next gist wey I wan give you now, like, how you wicked? Yeah, I do am back. How you do me that? No. Separate the lies from the facts. Tell me Why you do me that? Oh, no, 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 no. Oh, why, oh, why, oh, why? You tell me la, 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 lies. Never to think that I would ever realize. Wait, I will make a way. Na, na, yeah. Na, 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 na. Aye. Understand? Yeah. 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 Ade. That's what it is. All right, yeah. So moving on. The gist wey I get for una this today. All right, yo. You people can come and know that this a designer. For those of una wey like designer clothes, you go know this popular designer wey dem dey call H&M. Yeah? H&M. H&M. Now, if you go their website right now, e dey on lockdown because of their new release of collection. And because of this new release of collection, people stay for outside the store for 24 hours, camp for there because dem say we die here. The collection make brain so much. that people dey even pay as much as $20 for somebody to help them stay for line. Wow. Per hour. Wow. So if you fit help person stay for line for like 5 hours, you don make $100. For like 5 hours. Yes. $100. I dey tell you. 1 hour per person. So the thing wey dey there be say H&M now, they don comot talk say, okay, if you go their website, they go tell you say, we are sorry due to high demand in the new design. And e be like say dem X am, dem join am together with the Balmain. The Balmain and H&M join hand together, do this particular collection. Okay. So people want, as it na die. You know say people stay there, camp there, camp there, like say na money dem dey share. When the clothes eventually comot, see now. Wow. I dey tell you this thing, just to be able to own at least one piece for inside the new collection. May your business prosper. Amen. People will park outside your office gate Hey. just to own one piece of your collection. Receive it I'm now. telling you, if you're a makeup artist, Oh. your house will be flooded with faces, pimpled face, Ah. any kind face Oh. because you are good. Oh. If you are a designer, Amen. oh, Bayale, Amen. people will Amen. park outside your shade Amen. just to have you sew their cloth. Amen. If you are now come and be a singist like Oh, us, people will Lord. book you for the Amen. next 10 years. You will have Amen. booking. Amen. If you are now come and be a tailor, even if it's a keke ni sewing, Ah. that one that used to do nkpaka, nkpaka, Oh, nkpaka. Obioma. Ah, all the people in your street now, you dem go Oh, dey call. Amen. If you are now used to sell maybe something like a plantain chips, Oh. something like a plantain chip, Oh, no. God will give you the inspiration to have a different kind of packaging. Oh, yes. People will call you far and wide to come and deliver plantain Amen. chips. I'm telling you this thing because Amen. all this one is for top and shirt. Oh, finish. Finish. For Oh. top and shirt. Top and shirt, top and If it's shirt. that you used to Finish. sell Brascomu and Peteria and the Brascomu, Peteria, eh. if that's what you used to sell, people will, because of you, start to swim more. Amen. You understand? So that Amen. your collection is going to sell because, Yes. the crowd that was there because of H&M, better begin to pray for that kind of Amen. blessing now. Amen. If you get business, Amen. begin to pray for it. Ogbolo, we will have a booking. They will book us for They everything go we do. book us for every. Yes, they will go book us for MC. us. They will book us for singing. Amen. They will book us for rapping. Amen. They will book us for Amen. linguistic. Amen. They will book us Amen. for international speaker, Amen. inspiration speaker. Amen. Ogbolo, we are booked. Amen. Yeah. We are booked. Yes. You are booked. Yes. We are booked. Days. Present continuous, we are booking. And yes, in adverbial clause of Phrase. of phrase. You understand? Yes. On the On the clause. On the clause. You understand? Yes. We are booked. We are booked. Okay? So Yeah. just know. Don't worry yourself. Ah, Kérésìmesì, ah, we are hammered. We don't know Because we are anything. booked. Ah, ah. Who is H&M when we get paddy paddy H&M. Our owner, M I M. M I M. Ah, ah, Okay, that is true. Ogbazi! Na there, na there, na there. They have not know. Yeah, they don't know. Wahani Michael. M I M. They don't Ah, ah, it's not go go. No, this one is. So as e be like this now. Sorry. Na the other side. You are not come and walk God you far save from you. me. God save you. I just do am small, just to give you a tip of the iceberg. Okay, Akwa Ibom. Now this one happen. Eket local government. Yeah. 23 years old. Ah, my script one four. 23 years old Miss Blessing Godwin. Godwin. Ah, for this harmattan like this, God is soon to win. Oh. Wow. He's soon to win, about to win. Because this particular woman, ah, may finances not be your problem in this life. Amen, May amen. money not do you bad thing for this life. Amen. When you go need to use some money, do something, money go appear for you. Yes. Ah, because this woman now, belle dey in body, and time for delivery don reach. E first go one hospital, they say una no get money, make una leave, go another hospital. They reach the second hospital, they say una no come have money for even taking care of anything, go another hospital. Not being they reach the final, final hospital, she finally come give birth. Oh yeah, now, how much your husband deposit? 50,000 naira. E come remain 150,000, that be 200K to come and discharge them. Complete. So 150,000 come remain now. And they say, "Madam, you go dey here o, until 150,000 remain." So You they go no pay. allow her comot there? They no let her comot. So e don reach like 1 week. Ha. The woman cannot go and go anywhere because she is looking for a money to complete her pregnancy and deliverance something. Very, very sad case. Eh? Ha. Person born some, born pikin finish. After you don born pikin finish, say the joy of every. You no come and have the joy because you cannot come and leave the hospital because of money. Ha. Because of money. Ah, they do. Ah. As e be like this, they don dey cry out for everybody. Say, "Abeg o." They call on well-meaning Nigerians. Say, "Abeg, make una come help o." All ye lovers of humanity. Make una come help them. Biko, please. The hospital management talk say they even dey happy sef. Say, the reporter wey come report this case say, come take chook eye for humanitarian things. You know, but please, like I talk just now, When you need to use money, do one important thing, the money go show. E go show. E go show. Money no go disappear for you. Aminatu. You know say we don pray two prayers now. One, the first one, we talk of say your business, they go locate you. Yeah. This one now, when you go need to use money to do better thing, money go appear. Yes. Say amen. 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 Just put AM for Twitter there. You understand? Amen. For all our prayer, amen. At Wazobia Padi Padi. I want to give you a proverb. Proverb, proverb it. The lack of money is quite a beginning of irada irada. Na ọ̀rọ̀. Yes. Ọ̀rọ̀. What, the lack of money, wise saying. The lack of money is a beginning of irada rada. Rada rada means something like this. Yes. Rada rada means something like the one that you are experiencing. But I want to tell you today that before the end of the year, your rada rada is over. Amen. Yeah. Amen. I want to tell you right now. Amen. I gotta tell you something. Stretch your hand to screen. I gotta tell you something. Stretch your hand to the screen now. Oh, I gotta tell you something. Now. Now. Before the end of this month, take it. Your rada rada is over. Amen. You will have it. Amen. You will own it. Amen. You will take it. Amen. You will move it. Yes, Lord. You will use it. Amen. You will squeeze it. Amen. But the only prayer, my prayer is for people that have legal work. Legal, no be legal. If you don't have legal work, it cannot work for you. Yes. Say you dey do sister of the night and you are selling something. Your rada rada fit, yeah, your rada rada fit continue till like 2074. But if you get legal work, you dey hustle your hustle. Ah, don't worry yourself. Your hustle will pay. You no go hustle till infinity, but you go babu till infinity. Only you go come sing this song finally, finally. Yeah. Na God we know. Na God we know. Oh, yeah, yeah, yeah. Na God we know. Oh, oh. Anything we do, na God win. That is it. We have to give us a break now. Yes. The brethren of the Lord, they need to rest. We need to converge behind the camera just to, you know, do some more. Give us a break. Yeah. Give it to us before I give you party. How una wan stay? I don't know why people. Mayowa, we dey thank God for our weather for here o. I dey tell you something o. We dey thank God for our weather for here o. Say no matter how e take bad, bad, bad reach, we are not come and get overflow, dey carry people come throw away o. Yes. Now, una like to dey look for, I like ourselves. We dey like to use selfie stick dey do something. No worry yourself. Make the water dey there. We go dey use selfie stick dey snap the water from far. No worry yourself. They do wow, wow. You go wow till the thing go die you. No worry yourself. All right, back to the matter. Open and close. Touch your toes. Oh yeah, baby. Oh yeah, eh. Back to the, okay. Come on, balance. Come on. No, for you know, this international, no, come on. What's wrong with you? No, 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 really. Really, no, it doesn't matter. No, it doesn't. Okay, oh. All right, so moving on to the next one I want to tell you. This one no too sweet my belle now. This particular guy, 26-year-old man, doctor tell am say he get only 30 minutes to live. Reason because e get one kind massive headache wey this guy get, wey dey gats rush am go hospital now. This guy, dem rush am go Queen of the Valley, Luis Ortiz na im name. Queen of the Valley. Yes, Luis Ortiz na im name. Dem rush am go Queen of the Valley Medical Center by paramedics dem for inside August. After suffering from, according to them, the worst headache of im life. When they come do brain scan, na im dem realize say the guy get tapeworm for inside the head. Now, let me tell you how e take be. That tapeworm suppose dey inside belle o. Yes. The tapeworm wey dey there now, the tapeworm dey live inside im head. For one, e don build cyst wey dey live inside. So blood no fit flow for some particular area. Okay. So the headache was so severe that na with camera sef, na im dey take do the surgery. Like, they use the camera, insert am for im brain, you understand? So that they can bring out every, every. The guy talk say, man, say the thing, I dey tell you this thing. And when they carry the tapeworm comot, the thing still dey wiggle, wiggle, wiggle. The thing go sit down for im brain. I'm telling you, e go sit down for there. Go dey suck all intelligence. The guy talk say, if say dem ask am whether im chop undone pork, or maybe im go swim for inside river for any third world country. I dey tell you. No, because na from pork, na from pig, na im tapeworm dey come. The guy say he no know how long wey the thing don dey im head. That if e don dey from generation to generation. For if e don grow sef, say if you no know how long the thing don dey for inside head. Wow. Now, I'm telling you. Okay, well, any which way, like I talk earlier, if you look the boy now, maybe he said no go no book. He go don suck all the intelligence for your head. You talk say they see this kind cases, but this one dey very blah. We don hear. We don hear. Wetin happen dey fear? They have seen a tapeworm on your head. They have removed it, abi? We don hear. Abi? No pass like that now. Why you come dey talk like No, that? You dey because fear? No, I hate You dey chop anything undone warm. pork? I no dey like am. I no dey chop pork o. Tapeworm. He said, no dey do this thing. Ah, they do me yama yama for body. Tapeworm. Okay, see, if you dey watch this show now, and maybe just say book no just dey do you well. You dey read well, but book no dey do you. Maybe tapeworm just don collect, you know, apartment for your brain somewhere. You get me now? Me, I believe say Mayowa get tapeworm for her. No dey do this kind thing. Mayowa, my head go comot for this thing. I go revenge. Just like that. Tapeworm. You don make me forget what I wan talk now. No need for you to remember. Any which way, for the young man in question, tapeworm, they have delivered you from the tapeworm issue. Eh? But how now? Wow. So all this worm, sef, una no even get respect. Make una dey, again, it boils down to dey take careful with how you dey take chop. Your vegetables, make sure you wash them and cook them well. Yes, so Your water, make sure you boil them at very high temperature before you use them cook. Just be careful. We take God name beg you because Even person wey dey chop for outside, how you wan take know which one they take do well? My brother. Eh, don put spice, take spice everything. You just feel say, man, omo, this meat sweet. Meanwhile, you know that the meat say come. My brother. Make God, biko. And una wey una dey sell meat, make una abeg. Some people na dead meat dem dey sell give person, especially those suya people. Some kind meat wey fly don put egg on top. Abeg, Please. Have a bit of human feeling compassion Abeg o. for your fellow human beings. Abeg. It's called humanitarian compassionate. Yes. Please, have that. Even those wey dey sell tomato, no, na just dey help because Please, some, you see some tomato, eh? The health of one human being is quite paramount to the existence of a second human being. All right, ladies and gentlemen, my next gist, before this one use English kill me for this show, please. Okay, this one na paramedics, Paramondo. All right, for my last gist for here, for as e be so, this one na obodo oyibo things. Ah, you will receive good news. Yes. You receive good news. Yes. That call go just come. Say, "Pene, pene, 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 pene." Good news for you. Good news for you. Receive am now. You go get good news. This weekend, you go get good news. No be this woman. Eh? Yeah. For 13 years. 13. 13 years. 13. She lose her son. She lose her son. At 5 years old. At 5 years old. Where this boy be? Where this boy be? He just wake up one day. Yes. The papa of the boy. The papa of the boy. He say, "I'll come and carry him and go somewhere for a preschool." Yes. No be the papa of the boy carry the boy. Carry the boy. Come and run away. He ran away. He run away with this boy. He ran away. The woman don cry. She don cry. She don wail. Oh, she cried. She don cry again. Oh, she wailed. She wailed. Oh, my son. She roll for ground. Where art thou? She shout. She cried. She cried. She cried. She weep. She cried. Oh, as e be like this now. As e be like this now. Now they call am one day. Oh, yeah. After 13 years. 13 years. Woo! And they just call am. Who? Say, "Man, Who? woman, Woman. we have found your son. Woman. We don see your son. Oh. We don see your son." No, I don't think you understand She say, "Are you serious? Are you serious? Are you serious? Are you serious? No play with me, oh. Don't play with me. No play with me, oh. Don't play with me. No joke with me, oh. Don't joke with me. Are you serious? Are you serious? Lo and behold. Lo and behold. They come carry am come. Woo! They carry the boy come. Woo-hoo! The woman shout, "Pray, pray, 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 praise the Lord. Pray, praise the Lord." Pray. You receive good news. You receive good news. You go take good news. You receive good news. It shall be your portion. It shall be your portion. Your portion. Good news for you. Your portion. That phone call. That is it. That phone call. That phone call. That pop, pop, pop. That pop, pop, pop. That pop, pop, pop. That doorbell. You open the door. That you open the door. That doorbell. That doorbell. Bing, bong. Bing, bong. Ding, ding. Ding, ding. That doorbell Yes. is your portion. Yes. It's your portion. It's your portion. Good news, your portion. Good news, your portion. Amen. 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 Wow. Woo. It's sweet us for mind. Yeah. Yes. Give it to me, No more delay. No more delay. No more delay. No more delay. No more stagnancy. No more stagnancy. No more backwardness. No more backwardness. No more delay. No more pullback. No more stagnancy. No more No more backwardness. Yes. Oh la la. Oh la la. You shall pull over. Oh. You shall show your particulars. Yes. And they shall bring you money. Yes. Yeah. And pull over, park. I take aside this my prayer point now. You scatter prayer point now with one nonsense talk. What dey worry this girl sef? Eh? Kí ló máa ń ṣe ẹ́ gan? Make me speak Yoruba by force. Kí ló máa ń ṣe ẹ́? Máa ń ṣe ẹ́ anyhow. Sorry now. What's wrong about you? Let's go break now. Let's go for laugh the laugh now. Maybe go for laugh the laugh, oh, jare. Sorry now. Dey careful your dream. Be careful. Dey careful your dream. Dream according to proportion. The other day, they dream simultaneously. Oh my God. The one for up, they dream say e dey piss. And they dream say e dey piss inside dream. Then e come dey piss for real life. The one wey dey under dey dream say e dey ball, e dey pump drink for mouth. E no know say na im guy dey piss for im body. Oh my Lord, oh my Lord. Again, be careful your dream. May you dream the right dream. You will dream the right dream. You will dream the right dream. You see, it's like this. When you sleep in a very adhesive position. All right, ladies and gentlemen, as e be like this now, una jam us on top social media. At When you sleep in a very adhesive position and your body language is telling you dream, dream, may you dream a composite. Wazobia Padi Padi, Wazobia Padi Padi. Continuous dream. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.